My smy skoro kóždy wječor na puću naš Völkerball hrali. Tajke něšto to po nas ten w tych póstatych lětach, to njejsu tak wjele awtow byli. Jo, su poprawom jenož jedne awto jo nimo jězdźiło. A to jo, ně, dwě su byli. To jo naš gartner był, tón jo awto měł, a w Kasowje naša lěkarka. A to su te jeničke dwě awči byli, kiž su jo nimo jěli. A z tym smy my móhli na puću naš so hrajkać, to njejo nikoho moliło. Hdyž te awto woprawdźe jemo šěło, to smy naš čapo zrumowali a potom je to zas kónc. Něke ja mojim wnučkam to njecham přic spěć, na puću so hrajkać. Dobre.